paling disiplin. Sing ada kerauhan. Biasané kondén apa-apa. Wah, ibuan calonarang di pura, kondén mulai calonarang PKK kerauhan. Bapak! Ternyata limané jepit pintu. Tapi seken. Ané ngundang uli Bangli. Wih, milah liak undang. Liak Bangli sing undang, jembatan jebol. Sing idang liak. Yén ada di seken liak kopi kén bangké pemet. Satu minggu berturut-turut suluh Gianyar hampir pang 16 calonarang. Wih, berbagai variasi bangké. Bangké sambal matah, bangké rica-rica, bangké saus tiram, jumahné 100 bangké. Yugan totolan. Kamu nanya, kamu nanya. 100 bangkéné, wih, melérot bangkéné parade, liaké kema persis kesenggol. Oh, bangké agak selem né. Oh, né bulénan né. Begitu zamané jani, jeg dija-dija bangké. Dija-dija harus pang nyak koné serem, kalau yén pidan bangké sing perlu jelema anggon bangké, ketika tegené. Rumajangé boneka jaga dija-dija. Yén pamitan bé, oh, ini kayang penabuh, pragina, penonton, mati. Calonarang, wow. Nah, ada kejadian kayak tiang taén alih, koné ngigel calonarang, alih. Ini mau biasa ngundang. Ujung-ujungnya ia mati, belum calonarang. Anak ngundang. Huh. Duh, cang mulih ini aja, cang. Nah, main biliar ki sedekah. Yén ada liaké kema sodok bola biliar tu, bisa beseh bungut liaké. Dini calonarangé hebat. Yén ada liak sing hobi bangké, hobi biliar, kema lagi. Udah kok, oh, nak hebat san guru ini. Makanya suksma ring semeton titiang sané wénten niki, dumadak malarapan antuk pementasan calonarang seni dan budaya duéné raga sareng sami niki tetep ajeg lan ajeg. Né nyiriang guminé Betara gén masemeton. Uling daja lunga nglodang. Betara masemeton. Kenapa kita sebagai manusia tidak bisa menjaga hubungan yang harmonis antara sesama? Pesen. Ida Betara dini masemeton, ya, Ida Betara ditu, Betara ditu masemeton, Betara dini, ditu ada orang, Betara dini lunga. Ini orang juga ditu lunga. Ida Betara kan, sing ada masalah. Kemudian raga kok bermasalah. Makanya gumi ini jadi, yén pidan témboké né pendek, pang idang ngurtek, jadi témboké tegeh-tegeh, ngurtek kéweh. Umah tegeh, pules di lantai dua. Cicing di lantai satu. Ini mau balik, cicingé di lantai dua. Iraga di lantai satu, nongosin cicingé pang sing pesu. Mau balik gumi. Pidan iraga tongosin kén cicingé, di mekén pesu jani cicingé, tongosin pang sing pesu-pesu. Cicingé madan luung, sangat cicingé. Frankie, Douglas, ané ngelahang bongol adané. Nah, gumi jani yén to orang nak gumi, makanya sing pelih nyamané orang gumi zaman Kali Yuga jani, tapi yén tiang setuju, jani zaman Kerta Yuga. Yén gumi Kali Yuga ja benyah, apa alih kéweh, jani zaman Kerta Yuga, apa alih ada. Mak apa ini boleh aplikasi, makeneh makan mie, ada mie kober. Bin makeneh makan mie yang lain, ada mie gacoan. Bin makeneh yang lain, ada mie cet. Yang paling ada bukan penari, sing ada mau kebaya merah gitu kan. Kebaya merah sedang top ya nih. Boleh aplikasi di HP kebaya merah di atas sofa gitu gitu. Panak kali kan dia apa? Pak, Pak, ndak punya film yang di sofa itu, Pak. Film aku naik kuda lumping. Gue berpikir otaknya jadi panaknya dua sana nih. HP ini lebih canggih. Iya, gitu. Kapalnya gede saja. Misi aku aing ke. Nggih, terus ulang dulu nggih. Kita nggih, nggih, nggih. Nah, sing ngéngkén. Nah, itu penghargaan kepada seniman. Kadang-kadang seniman yang memang iya saya di beban. Pak, nggih. Terus minum sami-sami, nggih. Botolnya atau gelasnya jangan dibuang, bejek, jemuh, nanti semengan goreng. Ini kan ini nak makin harus berhati-hati niki. Sampah sudah banyak beredar di Bali. Dija-dija metumpuk sampah itu di rumah lain. Rapat di sini kami mobil sampah. Di sini rapat. Yang ngundang. Mau Pak Sengap, usul. Niki gara-gara mobil sampah niki, punapi Pak Sengap? Cocok. Dan iraga besik merangsing. Adi kénten Pak Sengap, adi sing. Yén jani iraga meli mobil sampah berarti munduang sampah jumah-jumahan, jelepang ke mobilé, kutang ke TPA. Nah, cang matakon, désa nyéné nyak dadi anggon TPA. Persoalan apa kan? Jani iraga kelolalah sampah dengan bijaksana, jangan sampai membuang sampah ke tempat lain sehingga mengotori lingkungan lain. Makanya kita harus betul menjaga lingkungan dan tetap bersih. Mun jani kutang sampah kusu-kusuang di sisi jalan margané, jemput ke mobil sampah. Jemput ke mobil sampah, angkut aba ke TPA. Berarti kan isi dalam sampah doang. Sing menyelesaikan masalah sampah. Yén menyelesaikan masalah sampah, misalnya ngajeng bantal, kulitnya tuh udah ngepak-pak. Bila perlu kayak semantik, kayak stapler sih, pak-pak, banyak teke pasangnya. Menjadi bidan, ini dia cicing aja, yakin cicingnya. Makan nasi mau bungkus, tek, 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 amal kayak kulitnya, manis semangat, tali rapian sih. Ya, itu betul-betul, ini jadi tompel nih. Ini ilmu sopan, bersih. Ini hebat nih. Bel! Wangiang mungkin nyaman jangé sopir dan sareng nak kantun gelem. Ibi masuk griya sungkan, rumah sakit. Gara-gara ngamah legu. Liak sing kita ngamah, legu ngamah. Kamu? Ye, ye, kamu? Ye. Ye, kamu? Ye. Ye. Itu masih cowok, ini zaman dagang ini. Ya, dibungutin banyak. Ya, kan, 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 oh. Ber. Oh, sing isi dong. Oh, ngigel, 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 ngigel. Pang semangat, pang semangat, makejang semangat, makejang semangat. Nén. Terus, terus, terus. Sing siji copot. Itu hebatnya mama lo. Kangkung liak gitu. Kangkung liak orang si hebat gitu, kenapa? Dija unduk lendong si Dori. Ding, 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 batu, tong, gitu di dia, no. Nyén? Tong, tukang gong si gayor kayu bungkar, no. Ih, konin mungkir, no. Konin. Ya. Kalau kayu. Tegak! Ada masalah apa sih? Iya, luar kepala. Si stres, stres si jumah be ci mai. Sing stres, ini cang bangan. Sebagai masyarakat ini madan di Gianyar, wajib inilah, inilah dia. Bener seni sang yang jalani anak seni. Iya. Oh, tapi kan luar biasa, walaupun kita orang di jalan, dini ala bumi asri. Akhir mulai hebat-hebat bumi dini. Ini hebat, ya? Bukan hanya semeton ke nyerot, kayak jalan nyerot. Iya. Ada jalan jembatan. Awak, Ki. Au. Tuh, dia ada nyaman cang uli di Kupang itu ipuan lali kamu. Aku siap, aku siap. Aku mau belajar nyanyi. Nyanyi apa? Belajar nyanyi kira, kira, kira apa? Kerauhan yang lebih. Itu lagu apa orang? Itu lagu apa kamu tanya? Lagu Mela itu, Mela itu. Mela apa? Mela jake batinan. Nah, kalau tidak awan lagi ngomong dini nak kene luwih bumi, dija cing ngalih tu tinggal cing tinggal motor cenik nih. Tinggal. Panggungan tu tinggal. Ada yang tinggal motor mungkin sesuatu cenik. Dini hebat penonton tu tinggal cing. Wow. Ini yang udah berangkat pesawat nih. Dhuwur ngoyong. Bang ada kan kayak timpalnya aja dua mau dipukul, lan di sisane timpalnya di sini, pang pura-pura bilung. Nah, ya. Tapi ya paman mau balik, penonton ini nak genah cenik, genah cenik, tapi brayo gede si Pandawa anjing. Begitu. Iya, bakal dia tinggal ini biar mau jadi itu wandel karuan gede nih. WC ini besik. Ngencah jadi mererot ya dasar kan. Kenyal cak ini. Tuh. Rumah ji malu liu misi WC, pitu misi WC, oh. Liu. Pitu tapi pintu sing misi. Ada misi pintu dah dua, kamu jangan mencelok, kena ngantri mau keluar. Mana itu? Di sebelahnya jangan mencelok. Oh. Begitu saya ada balik tuh, mak, beli kan, sing mami ada cang mencelok. Mau makan muka resleting sret gitu. Ada cang mantra gitu, kan orang pesut ternyata WC sendiri. Anggal lajin masih jelema kene nak ngelah si generasi. Generasi muda yang luar biasa, mereka melestarikan seni budaya Bali dengan dimana gamelan ini luar biasa. Dija sekali seni kene, penabuh ganteng-ganteng, sisi ngelah di penabuh kene. Oh, lo penabuh ini? Tadi lo lagi. Penabuh cuma ini wayah-wayah. Oh, bisa nih? Umur nih. Maksudnya? Paling muda 79. Wih, jelek-jelek tuh. Ganteng, oh. Tadi kata? Onyo sujanan. Maksudnya? Cekok umurnya. Cocok. Sing sujanan ada ya. Apa? Pro ada. Nah, kalau asal besuun menggambar di Pura Desa kan, Pura Desa kan ada susunan. Hah? Susunan menggambar di Pura Desa, bingkuannya ada kok ngapain? Tadi ada? Adi ikut. Halo, gitu ya mati nih. Iya, mati bapak saya kan ada mati. Yang kan ada. Bulan sakit pikun. Tadi bisa mati? Sak mangke. Wajib lah nanti dia. Bapak jangan covid. Mau covid yang ini kan bisa mati? Aja ke rumah sakit gitu kan lah, riwayat asma. Hah? Covid. Adi bisa Covid apa? Begitu ajak ke rumah sakit, negak di ruang tunggu, dokter tuh. Iya, Dok. Astronot tuh. Astronot ya? Yang brongkos kuku, mangku boya. Iya, melengah, ci mula sing tawang ci ada anak pakaian lo. Oke. Itu ada pakaian SKPD. SKPD, APD. Oh. Ini, siapa yang sakit? Ini Nanang, saya. Oh iya, iya, sini, sini, Pak. Jangan terlalu dekat. Maksudnya kayak kan sini jangan terlalu dekat. Ini maksudnya di sana saja. Oh, dia nak awak, nak main. Swab dulu ya. Apa swab itu? Itu celak cunguhnya. Hah? Kon nengek Nanang jangan. Udah celak pun apa pipet ada lantang 30. Pipet. Ada tiga apa es minum. Itu lempé celak pipet, celak cunguhnya kayak sombit ini kena. Aduh, gitu. Melantang saja. Mana gitu ya? Ya, gitu. Nah, bagaimana, Pak, hasilnya? Oh, nggak bisa, sekarang lagi 3 hari baru keluar. Mana gitu ya? Dan seremnya bilang. Hah? Oh. Mana nanti, Bang, penanganan? Tenang aja. Mulih, mulih, mulih. Mulih ada nanti aja. Aja cong mulih seken ya mulih. Sing mulih di macam mulih kena wayah. Maksudnya? Almarhum. Mati? Jalan-jalan mati. Jalan-jalan ini? Di jalan-jalan aja kan ngomong naik mobil di jalan-jalan. Langsung nengil gini mati. Tuh, nayangnya di mana ada san mati sih orang-orang kayak tuan masuk. Telepon aja keluarga cuma. Eh, Nanangnya gua berangkat, gua berangkat. Oh, Nanang, selamat jalan. Gitu keluarga cuma. Sih maksudnya mau mati. Sisi sih ngeling nih, mau dia ngeling, apa ngeling masih sing hidup apa? Adi aduh pada durhaka. Ini sadar pada Nanangnya mau mati. Mati, mati. Yen itu sadar lah, mana? Tuh ngeling mati baru gitu. Nanang apa ngeling ini masih kalau mati. Nah, boleh, ya, kan? Aja mulih, apa, konyang, nyamuknya ke kono. Itu boleh tahu. Sing baik pukul. Di jumah Cina mati nggak dipukul. Gedé lah pada awal ke nyamuk-nyamuk tuh. Di jumah Cina sih kan mati nggak dipukul. Tadi sih. Perjulu deh. Ini ada nak mati nggak dipukul. Itu kan hebat nak mati juga. Maksudnya sing gitu, sing bojok sih. Prajuru gedé, maksud cang ngomong aba-aba untuk nak mati. Oh iya, coba mau gedé, pukulnya sah ada mati. Sah mati. Begitu aja di balé dangin tuh bersih balé dangin. Oh. Karena ada dinding jak balé dangin begitu seluk kolong mudik, Pak. Berarti kan itu pernah ngaji sakti dong. Sing kolong balé dangin. Terus kolong nanya ngaji? Ya, kolong nanya kan seluk ada masalah apa namanya? Begitu, abena Jumat. Oh. Jero Tabanan kan nak cepok ngaben, langsung mangan ngaben, sore tinggi di kemulan. Boleh, ya, ya. Bin puane, teka bin tukang ngalap nyawane. Baik, kan, ya? Oh, ngebut. Ngebut termos cenik. Ada es, Pak, gitu. Ndak bawa surat, gitu. Surat apa? Surat untuk bapaknya. Oh, silakan, silakan. Nah, belum, ya, hah? Udah. Bapaknya wénten. Wénten. Wénten di sana. Sing ora sing nang ndi mati? Nah, iya, sing ada metakon, anak hidup nu. Nah, sing ada metakon, bapaknya wénten, wénten di sana. Mari biling ya, kan sing lain dan ada. Wénten di sana, nggih, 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 nyantos iki. 30 menit ngantos akhirnya. Hari mau keluar anak di sana. Lumayan lah. Mana ada sing nama pindah kali numitis, sing tahu. Kali lumayan lah, gitu. Mendadak yang berikut, buat ya. Belum ke sana petugasnya. Begini, "Mun iya apa ini kan? Mun itu, itu mulai." Ini ngejar petugasnya. Ah, ampura niki suratnya, tiang nak ngantor suratnya. Ih, surat apa, Bro? Bapaknya positif. Ih, positif kena iki? Harus diisolasi, koren pegat, mungkin campur melahir kebon. Udah kebon. Nak kresek sampah nih, gede. Udah. Tekap campur. Ada tekap. Meleh bener yang gurun tangannya. Ini ada covid, ini unyum di paling kena covid. Yang taksu, tugu, yang bungkus cak kayak apa isolasi kan. Masih covid. Sing mula jelema sing kena benci apa? Ni kok engal awak ci gedé, engal jeneng ci wayah. Nggih. Sing kena benci apa? Kita benci sing sayang ya rerama. Rerama ci kanti sakit, kemudian kita apa ngerana? Karena ci sing sayang ya rerama. Nggih. Cing. Di Jawa. Jangan dua ni yang ngelar rerama tu sayang, patut takon, ngelar rerama tu apa kena kira panjang umur ni. Apa? Karena raga bisa metakon, dengan ci ngelar rerama ni, tepuk rerama tu, yo, yo. Mé, mé, mau medahar, liané bubuh nah, mé, nah, mé negak dini nah, mé, bisa ku kono mati, bin 10 tahun, payu bin 50 tahun. Nyen, kono. Sing, mémé. Di kono orang mati. Pada kono tu maksudnya. Maunya, maunya bangga buang. Oh, oh, kano mati gitu. Sing bukan ni mémé ni. Kau cepu sing ngerti kita ngomong ni. Jangan dia belum ah. Kono mati. Oh, nah. Mau, mau, mau. Napa ya kono mati kudian? Sing kono. Bahasa Indonesia, mau. Rencananya mati. Rencananya mati. Nggak jadi. Buang kan dia. Ya, udah jadi mati. Tuh udah jadi kan dia matinya. Ya, tuh. Hidupkan lagi dia. Nggak bisa. Sudah, sudah, udah aku tangisi dan aku nggak mau juga hidup. Ya. Jangan kau tangisi, jejak cunguhnya. Udah aku coba gitu, pas biar kejadian ambulan ulung. Gimana nih? Nyalip motor karena kono. Itu pada jadi buat-buat di jalan gitu, Bu. Di jalan nih kadang-kadang ambulan tot, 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 tot. Sing nyak minggir sih, waktu itu ambulannya ke kiri lah, kono sok ulung, blok di gote ulung. Mungkin gimana? Dalam lu korbannya. Lu. Sopir ambulan lecet-lecet. Man? Begitu kernetnya mau patah tulang. Ini. Mayatnya mati sih. Uli pidan ci ningeh berita mayat hidup. Mayat tuh belum bangko, kodok ye. Oh, berarti sopir sing bisa ngaba mobil tuh. Jadi gitu. Berarti sing ngelah SIM, ci ba sing ngelah SIM. Enggak? SIM A lah. Enggak? Ci ba nawang berita terbaru dari Pak Kapolri. Enggak. SIM A, B, dan C tidak diperpanjang lagi. Oh, berarti saya perlu ngaé, kan? Nah, ini biasa. Ini tidak perlu diperpanjang. Ukurannya tetap untuk SIM diperpanjang, SIM diperpanjang ke rumah ada di. Oh, gitu aman. Ini macam orang man sebenarnya. Ci jam berapa ini? Mak, cang baru jam 11.30. Jam 11, jam 11.30, pas mencelep, pas nak ngundang liak. Liak! Jangan tersinggung ya, yang tidak bisa ngeliat. Yang bisa ngeliat boleh tersinggung. Cang langsung tadi. Dasar kamu dah. Mau nanya, mau nanya. Dia ada sebelum undangan, cang itu. Iya. Telepon aja panitianya. Mas Ridan niki, Pak, lewat dija, Bapak, yang lewat center. Lewat depannya, Dek, Dek, lewat sini depan dong. Jalan depan. Ingat pesan boleh yang lewat itu, yang di jembatan itu, yang utang ngebel. Ya, harus ngebel, terus ngebel dong. Oh, liwat, yang kamu langsung telepon, yang ragane, "Pak, yang ampun di jembatan, Pak." Jadi telepon sih, Dek. Oh, udah ngebel. Maksudnya ngebel, dengan mundur, tidak titik, tuh, dan ngebel. Sing ngidang, yang ngebel. Tadi sih. Nah, sopir kayaknya mau motor. Iya, paling ngebel. Bungut tidak, gitu. Ada pocong ke dalam. Makanya gitu, makanya ci sayang ya Rama. Kenapa orang aku perlu sayang ya Rama? Apa? Karena sing ngantung hilang, ane pada ngalah tresnan di Rama. Maksudnya? Loro ane sing anggawe akan ikang atenaya sing ada luwih tresnan di Rama dengan mana? Benar ci lah kurang sih, jadi yang cerai sih yang kurang sih ada mandan-mandan kurenan. Yang suat di jatuh nanti ada mandan kurang, ada mandan tunang. Yang ci suat dari Rama, sing ngantung mandan Rama, angkal sayang Rama. Bisa aja, no. Rama bisa ngaji ci sing kawan, tidak bisa ngaji Rama. Bisa. Di jauh ci kita. Nah, nah, jangan. Udah sombong, ci ngomong. Jangan bisa nih, anak. Sing idang. Panak cang nih, komang. Inggih. Anak cang mati, bin 2 bulan nih, kurenan cang beling. Hah? Begitu udah nih, nu lekad ke panake. Inggih. Begitu tak apa-apa, kebalian peluasang, sira, ya, tumurun nih. Nanang nih, nanang. Bisa nih, nanang. Oh. Kini, kini, Bisa ci kebalian, ci kebalian. Kebalian cang sugra, jero balian cang metaken niki nakane lekad nak alit niki sapa sira ya. Allah. Oh, nanang ci gitu? Balian, nanang mati. Mati. Aduh. Itu kayak nanangnya tempur. Allah. Tadi bisa kemong gitu buat balian. Anu ngako. Bapa ada main nih, apa? Langsung bangun balian. Apa nakal? Terus kuning deh, Yan. Gitu lah bisa ngai panak, ngai nanang bisa loh. Dengan nanang sih kita maksudnya sekalan, saya makanya ci sayang Rama. Kenapa orang harus sayang Rama? Lelima tugas Rama pada wangi. Nanti nak tua ada ci alu ada lima. Apa sih ada kunjalan sang metuakan? Tugas orang tua adalah melahirkan seorang anak. Dia nak melahirkan. Rumah sakit. Mau panak ci di rumah sakit lagi? Rumah sakit, puskesmas, bidan, tuh kita ngomong sih. Di panak ci biasa. Tadi biasa. Panak cang luar biasa. Maksudnya kan? Di bandara lahir. Ada bisa bandara? Ajak ke rumah sakit, takonin dokternya, "Bagaimana istri saya, Dok?" "Tenang, Pak, istrinya sudah keluar ketuban." Ketuban yang mana? Sing ngenah dua kali blok. Oh, kok bisa blok, tuh? Keluar air ketuban. Yéh, jung getih ari-ari banyak to adané nyawa bapak. Tahu ada madan ning isi di pukul dan ada orang yang melahirkan di rumah sakit. Tuh, yang pertama. Di kamar bersalin punya lahir, tapi kok sing salin-salin kamar, ini kamar tuh kan, di kamar bersalin, kok bisa kurang salin itu aman gitu. Di pas melahirkan tuh, wah, tepuk tangan gitu, sunat wah, cero-cero singo nyepehan kéné, wow. Padahal kok nyai sih montok kéné. Kayaknya sih sing sehat hari ini. Oh, agak kurang. Kéné ndak enak badan. Badan motor sing gua masih ada celengan sing gua. Mana kita tahu dengan sama. Nomor dua ada kejawan sama we bino jano. Tugas orang tua adalah memberikan makanan dan minum yang sehat terhadap anak. Pang sing lekad panak kutang di tong sampah, lekad panak kutang di bot-bot, lekad panak kutang di WC, lekad panak kutang di tukad. Apa karena itu? Apa karena? Liu naké sing nawang. Maksudnya? Proses pembuatan mempengaruhi siklus kelahiran. Maksudnya? Dija ja gaé sing malu, ditu nyakit. Yén demen ngaé di tukad? Di tukad nyakit. Yén demen ngaé di bot-bot? Di bot-bot nyakit. Yén demen ngaé di WC? Di WC nyakit. Demen ngaé di danu, di danu nyakit. Ya, di danu sih mungkin dalam ya. Tidak. Di jauh. Danu tempe. Itu agak dalam jadi kantongnya. Tuh, di bagian nomor dua. Melu. Ada ucapan sama upadiayo. Tugas orang tua adalah memberikan apa namanya, pendidikan terhadap anak. Makanya dari zaman pidan, nah, tamat sekolah diciptakan untuk terdidik. Ya, jadi. Jadi, nah, tamat sekolah diciptakan untuk pintar. Aduh, tuh. Melianan. Adi melih. Iya, nak dua belum tentu ya terdidik, ya nak terdidik sudah pasti ya dua. Begitu. Makanya melianan ini, jadi ini pidan. Coba melianan. Coba melianan. Main kan? Men néné pidan jani, bo tua ya, néné jani, nu né. Sing kéto maksud saya. Néné jani, nyén ci paling ngoré néné jani. Néné jani nak galak, semakin ci galak, semakin dia ngelawan. Nah, kéto néné jani. Nak mamané sing nasi. Kenapa? Pakai. Mana mecel HP, oh, panak cang urip pulas kita ngap. Bisa. Jam 11 nu mecel HP, angkala kan dé, mesare dé. Pulas mancici mani masuk. Bapak nih nyenye sekali, belum ngantuk nih mecel HP masih itu jauh bapak. Jadi kata pasal jam sama. Pulas. Kata dia. Belum pasti si jemaah sampat jalan jalan aja. Baik, kita mana? Jadi gitu kasar kepada anak maka akan jiwa keras yang akan muncul dari seorang. Iya, cik, kita aja. Jangan di 12 tahun panasane kain sing kasar. Main kan? Mulai pulas terus pulas langsung kain. Main kan? Mang buku deh, belajar, itu pulas deh. Terus apa aja mang buku aja mang. Mari dinginnya buku gini besok. Iya apa? Wah, lu gitu. Halo, makanya sih panacangnya. Ini panacang misalnya nakal-nakal, ini cara dia udah urut ya, Kak. Halo. Siapa aja nakal aja, Kak. Panacang. Ini demo tuh biasanya. Aduh. Ini panacang udah demo. Panacang nak apa ngomongnya? Tadi kita nih. Mencuri panak sampi. Enggak. Bidan ugan melahirkan kan namanya hepatitis. Hah? Begitu. Pusing tadi nyonyo. Sudah dinyonyonin. Men, prai nyonyo, kurang cie. Ah, libur sih, prai libur. Bener tau, Bo? Jadi pegangan hidup cangé kan, tuh asal bepegang tuh hidup cang gitu. Ini sih nyonyo. Wah, betul, dia sih nyonyo. Yang sini nyonyo. Sing. Cang nu nih. Begitu, gini dokter, dokter murah gini. Sengap, anaknya ini sudah lahir, tapi ibunya hepatitis, jangan kasih ASI ya. Kasih susu saja. Membeli di susu? Ke supermarket, jangan susu saja sih, aduh, susu Dempo, aduh, Indomil, aduh, Medela. Ini susu saja sih. Susu saja ada maksud susu gen. Oh, susu gen sih ada, Prenagen ada. Susu gen itu maksudnya alé mereknya apa, dot cie. Oh, yang gue sedot, ada jangan dot. Susu bilang, nyekot-nyekot pada dia. Gue beli aja susu, susu sapi boleh, apa saja boleh. Susu sapi boleh, susu kedelai boleh, susu jaran boleh. Susu apa tadi, susu raga? Bos, susu apa beli dia? Susu sapi. Baik ya. Dokter mudahan. Oh. Coba banyak ini. Jadi, jadi sapi yuk. Tadi saya sapi. Gua aja ngomong lo sambil main HP ini. Dek, gua makan sih, Dek. Dek, makan malu, Dek. Langsung saut. Oh, iya. Dek, makan malu. Makanya menék di demo ke bilang sing deh. Mungkin oleh barang ini menék demo ke cara ini oleh. Bun, gulungnya nah. Oh, sing ini bun, asal. Pakai nih. Bun, gulungnya nah. Oh, sing, sing, bun. Pakai, bun, ye. Oh, sing, ya, sing, bun. Ini mau madok ini. Hah? Boleh, bun. Pengen. Di samping kupingnya mau ini. Dek. Boleh kan mana aja? Nah, sebab. Gila kan, Ji? Iya, iya. Ada nakal magelut ngisi. Jangannya. Sing di samping kuping saya gitu. Enggak. Apa? Siapa? Bangke belum ya. Mek nanang ini nyalian, orang sih nyalian. Mana lo di mana sang mangupadi ayo. Merpat. Ada ujaban sang anyang sekarang. Artinya? Tugas orang tua adalah mengupacarai anak, antara raga di Bali di Basang, gitu, upacara. Ada madan mau gedong-gedongan, lekat ada upacara mendapatan, sudah ada upacara mecolongan. Kemudian ada mecolongan di Bali, ya. Karena pada diri masing-masing manusia memiliki sifat memaling, salah satunya disebut bajang colong. Pang kuda nak Bali lekat? Pang cepok. Pang pat. Ih, lengeh-lengeh. Nak Bali boleh pang pat lekat. Kena sih lekat deh, celaba lekat deh, celaba. Meh wok deh. Itu lahir ada itu. Main kan? Lekat tuh pang pat. Ada pang pat? Besik lekat uling nafsu. Nafsu ini. Pertemuan kama bang lawan kama petak, sperma dengan sel telur. Hah? Menjadi proses pembuahan, makanya umur 6 bulan kandungan, kayaknya upacara megedong-gedongan karena sudah lahir dengan normal, terbentuk dengan organ yang lengkap. Itu pertama. Lekat kedua? Lekat kedua, lekat udah di rahim. Hah? Makanya nak di Bangli lebih itu lekat, ngen sing adan. Sing tadi ngen adan? Iya, cening. Adi cening dari? Karena berasal dari lincah ning. Cening. Cening, cening suba lekat. Sing ngenang adan. Oh, zaman suba jadi kan, tutup kambuhan 42 hari, ditu mara dadi mereka-reka adan. Ini jadi nak tone lekat, mana ada bagian adan, kan? Kalau jadi panaknya lung-lung adannya. Dinya pada muani geno, luh ternyata lekat mubah padane. Jumajangnya ada gitu? Engken. Pak adane genange Beti. Mana gitu? Muani lekat i Beta ada. Ini jumajangnya berharap panakne muani Widiantara lekat nah luh Widiantari. Di lo jumajangnya kan gitu masih mau di USG cewek. Hah? Tiba-tiba lekat cewek sekan Putu Kusuma Dewi ya kan? Bener masalahnya ya? Sih ada masalah. Mana tuh di lekat kedua, lekat ketiga? Lahir dari puja Sang Sulinggih. Wah, adalah ada upacara memetik. Ditu upacara mepetik, mepungu-pungu, ngangon linting dan lu ditu mara ngelah adan. Nomor 4. Lahir dari sastra. Sastra ini. Ketika ya suba kelih melajah ya, Hah? Yen ngelanturan melajah man ya gelar man titel dadi doktorandus, dadi profesor, dadi insinyur, dadi sarjana. Hah? Nyak selek bin melajah man gelar ulin sastra dadi sulinggih pemangku and so on. Udah di mana empat, empat. Oh, empat. Nah, udah di mana nomor 4? Nomor 5. Nomor 5 ada orang sang matulung urip ring kalaning baya. Maksudnya? Tugas orang tua adalah merasakan bahagia dan sakitnya anak. Angkala nak zaman pidan melahirkan menggantung bok AKT. Bisa jadi. Yang jadi nak melahirkan menggantung sertifikat alemar. Maksudnya? Jadi manusia berdua mungkin bertanda, nah iya nentuan kuasa. Pak dokter, saya ingin lahir anak saya jam 11, bulan 11, tahun 2011. Mani lekat adane I Wayan Solas. Jumajang ada gitu. Ingin. Tanggal 11, bulan 11, tahun 2011, jam 11. Baik kan? Cucu mangku tuh. Mana gitu? Adanya ada anak kamu. Nyet. I Wayan Eko Daso Popoking Buana. Wayah kedana. Wayah. Angkala gitu. Kalau ne jani lantas. Ada dini di jagat Intaran, di jagat Mimbo, grumbuk gumi. Gumi grumbuk. Busan ada utusan ulih di Mimbo teka mai ke. Mengkian? Kekesiman ngalih pamitan raga ring dane Gusti Patih. Pakala jani lan Ki Bendesa Kluthuk. Jani pang sing enggal kasepan lan tangkil tangkil. Nah, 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 nah. Aliang baju tongos. Juga tongos, nah, tongos muni kan. Ngalih kaplingan kan. Oh iya, Ratu Palungguh Gusti Patih durus medal Palungguh Ratu. Niki titiang parekan maka kalih sampun nyantos nekadi sapamargan Gusti Patih. Oh, non. Meda! Ya, Gusti Patih dadi cicing putih. Oyong, oyong. Oyong. Nyén ngelah cicing putih kéné, Adi. Mone sugih kuning. Nu ada cicing terus. Nak boni kutangnya gimana?